Diyos marahay na hapon po mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode and sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos para sa satuyang novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your sacred heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. May Jesus be pleased to accept this, my act of perfect resignation, to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you through the Immaculate Heart of your most sorrowful mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors,
my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help them. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamigdi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkakasala kami sa imo asin sa kabalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamomoto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibig mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, solemnidad kan kabanal-banaling puso ni Jesus. Ang satuya pong mga intensyones, iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot ni Hana Pitero, Vicente and Esmeralda Mendina, dolot kan Remolacio family, dolot ni Aneleth G. Luna, Angela M. Los Baños and family, Daniel Lopez, Justine Del Agua, Michelle Murillo and family, Glory Adeline, Shaira Jane Lapasaran, Dolotman Kansara ni Sara Artiaga and family. Pasasalamat in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dolot ni Agnes Almonte. For blessing and birthday of Anjo, dolot kan Villanueva family. Birthday blessings, dolot ni Shaila Mendez. For promotion, dolot ni Dante S. Belga. Mga special na intensyon for successful Certified Tax Technician 2024 examination, dolot kan UST Legazpi BS Accountancy family.
para sa kahagadan ni Hana Pitero, ni Annelyn Jean Lapasaran, for safe, bountiful, and harmonious moving in to new house, dulot ni Ryan M. Recuenco. For good health of the family and healing of Marlo and Esther, dulot ni Sara Artiaga and family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Benjamin, dulot kan Santillan family, for all souls in purgatory, dulot kan Daen family. Para ki Carlo Vicente, kan Neptuno family. Para ki Roberto, dulot ni Helen Nuilan, sa kalag ni Faustino Jr., dulot ni Maya A. Malano. Para ki Ireneo, dulot ni Zen and Leah. Sa kalag ni Christopher, dulot ni Dorma Di Mayakyak and family. Para ki Roberta Sofronio, dulot kan Año Nuevo family. Ki Anita, kan Magdaong family. Para sa kalag ni Casiano, Rosalina, Cynthia, dulot ni Leo Marbella. For all souls, dulot ni Angeli Kelly. Asin para sa kalag ni Jose, dulot kan Aroco family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Magawid asin magpasalamat, magsamba sin maghomaw sa Diyos. Magawid asin magpasalamat, magsamba sin maghomaw sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka na kanaki asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. First Friday, at the same time, ngunyan man an solemnidad kan kabanal-banaling puso ni Jesus. The Sacred Heart of Jesus nagpapagiromdom sa tuyakan sarong klaseng pagkamuot na mayong kondisyon universal asin mayong pinipili para sa gabos. Pagkamuot na handang magsakripisyo, magdusay kan sa iyang buhay para sa iyang mga namumutan. Inimanan hagado niya to sa kagurang na naklasin in pagkamuot na magkaigwa kita para sa iya, asin para sa lambang saro. Idulot na ining sa tuyang misang ngunyan para sa tuyang mga personal na kahagadan, siringman mga bagay, bendisyon na buot niya tong pasalamatan na inako niya to sa mga nakaaging aldaw asin bulan. Bidbidunta, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Hudok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos, maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tawong marahayan buot. Inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kang dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit noon, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong, Heso Kristo, kagurang na Diyos, kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, ako aansa mong pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kalangkaw Heso Kristo, kaiba ka na Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan na kaming nag-uugma sa puso kang namumutan mong aki, asin nagrurumdom kan mga piniling biyaya kan sa iyang pagkamuot sa mo, magkanigong mag-ako kan nagsusupay na grasya, gikan dyan sa langit non naburabod nin mga balaog. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Osea. Nagsabi ang kagurangnan, kanan Israel aki pa, namutan ko siya, asin bilang aki kong lalaki, inapod ko siya paluwa sa Ehipto. Alagad kan ako orog na mag-apod sa iya, orog man siya nagharayo sako. Nagsakripisyo ki Baal ang sakong banwaan. Nagtutong sinda nin insenso sa mga ladawan. Alagad ako ang nagtukdo sa Israel sa paglakaw. Sa sakong mga kamot, kinili ko ang sakong banwaan. Alagad daininda, inako na sinda sakong inataman. Dinagka ko sinda sa sako, huli sa pakikipagtuod asin pagkamuot. Initaas ko sinda dangan idinuot sa sakong pisngi. Nagduko ako sa inda asin pinakakan ko sinda. Mapapabayaan ta ka daw o Israel? Matitios ko daw, nabayaan ka. Pwede daw narauton ta ka siring kan ginibo ko sa Adma o gibuhon sa imo ang ginibo ko sa Zeboim. Daimi natugot ang sakong puso na gibuhon ko iyan. Dakula nin marhay ang sakong pagkamuot sa imo. Daita ka papadusahan sa sakong kaanggutan. Daiko nang gadrarauton an Israel. Huli ta Diyos ako asin bakong tawo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maugma kamong maharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Maugma kamong magharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Ang Diyos sa kong kaligtasan, magsasarig ako sa iya asin dai matatakot. Huli taan kagurangnan Diyos, iyo ang sakong kusog asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan. Maugma kamong magharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Sa kaugmahan, ang mga tao maharok nin tubig sa bubon nin kaligtasan. Dangan maawit ninda sa aldaw na iyan. Magpasalamat kamo sa kagurangnan. Maugma kamong magharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa kagurangnan. Huli kan dakulang bagay na sa iyang ginibo. Ini sa indong ibareta sa bilog na kinaban. Magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan. Maugma kamong magharok nin tubig sa mga burabod kan kaligtasan. Hinanyagon niya to ang ikaduwang babasahon. Ako ang pinakasadit sa gabos ng mga banal.
Tinawan ka ining grasya na irukyaw sa mga pagano dadaing tugkad na kayamanan ni Kristo, asin ikapaliwanag sa gabos na tawo ang misteryo na sa haloy na panahon, natatago sa Diyos. Kaglalang ning gabos na bagay, ta daw tanganing ang mga prinsipados asin potestades makasabot ngunyan. Sa tabang kan simbahan na mahiwason ang kadunongan ni Diyos, susog sa plano na puon sa daing katapusan na panahon, naisip niya asin nautob kay Kristo Jesus na satong kagurangnan. Ini ang dahilan kung ta daw tamakusog ang satong buot na magdulok sa Diyos diyan kay Kristo asin huli kan pagtubos niya. Ini ang sakuyang pamibi. Nakaluhod ako sa atubang ni Ama, sa iya minagikan ang gabos na pamilya sa langit asin daga. Susog sa kayamanan nin sa iyang kamurawayan, iwaras lugod sa indo ang balaog na kamo mapakusog kan kapangyarihan nin sa iyang espiritu. Huli sa pagtubod, magdanay lugod si Kristo sa mga puso nindo, ang pagkamuot maging gamot asin sarigan nin sa indong buhay. Matalastas nindo kaiba kan gabos na mga banal, ang lakbang asin laba, asin langkaw asin rarom kan pagkamuot ni Kristo, pagkamuot na dai matugkad kan isip, tanganing mapano kamo kan bilog na kapanoan nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihon mo, Diyos, nagdadalog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Anal daw na ito, Besperas nin Paskwa, kaya habo ang mga Hudiyo na mawalat sa krus ang mga bangkay sa aldaw na Sabat. Huli tabanal, anal daw na ini. Kaya inagad ninda ki Pilato na ipabari niya ang mga tabay kan mga ipinako sa krus, dangan haralion duman ang mga bangkay. Kaya nagduman ang mga soldados sa kabinarari ang tabay kan duwang ipinako kay Bane Jesus. Alagad pagrani ninda kay Jesus, nahiling nindang gadana ini. Kaya day na ninda binarian sa iyang mga tabay. Alagad, ginarod kan saro sa inda ang hirog ni Jesus. Buminulos-tulos ang dugo, asin tubig. Ang nakahiling kan nangyaring ini, iyo ang nag-usipon dapit kay ini. Tanganing magtubod man kamo. Totoo, ang pagsaksi niya, asin aram niyang katotoohan ang sinasabi niya. Nangyari ini, tanganing mautob ang kasuratan, mayong mababari ni saro kan sa iyang mga tulang. Igwapang nagsasabi sa kasuratan, hihilingon ninda ang sa indang ginarod. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakigreet daw muna kan sa tuyang katain na good afternoon. Bago ako nagbaba, igwa akong isinurat digdi sa bond paper. Tabangi daw po nindo akong basahon ini. Nahiling nindo, day. Trae derkas. But if you will try to read this from left to right, anong nabasa nindo? Yan, Sacred Heart. Not difficile basahon, ano? Kasi baraliktad. Trae derkas. Pero pag pinunan mo digdi, Sacred Heart. Sometimes, data na sasabutan ang pagsiselebrar tango niya na solemnidad in a Sacred Heart. Because first of all,
inverted an sa tuyang mga priorities. Twisted na marahay an sa tuyang pagkasabot kan pagkamuot. Every time we celebrate this solemnity, we are reminded of this kind of love that God has for each and every one of us. Igwa ang Diyos sa lambang saro sa tuya. Pagkamuot na daing kondisyon, pagkamuot na daing pinapalain. It is a universal kind of love. A love that searches for the lost, for the last, and the least among us. Minsan kaya kita namumuot sa namumuot man sa tuya. So mga dipisil na kamutan, dahi ta namumutan. Sumaati-ati, makanos, dahi ta gusto, dahi ta namumutan. So gwapo, magayon, mayaman, madali tang mamutan. So mga taong makakabalikan sa tuyang pagkamuot, madali ta sindang mamutan. But that is not the kind of love na igwa po ining Sacred Heart. Ang puso na ginarod. Nahiling nindo iyan, na kung sa'y ng dugo, asin tubig buminulos, simbolo, kan daing kondisyon, asin dakulaon na pagkamuot ng Diyos para sa lambang saro sa satuya. Permi kong narorumduman ining istoryang ini. Susarong daraga na tigi-ilusyonan, prinangkanya so nag-ilusyon sa iya, can you still accept me despite the past that I have? Igwa na ngaya akong past. Teko aram kong nanuting miminya, past boyfriends, past experiences. But nonetheless, sabi man kang boyfriend, okay lang iyan na nakulong ka ng past, kaya ko iyan akuon. Ta ako nga ni iya, day man akong future. See? Naramdaman ko ining istoryang inita. Kung isipon ta, sa pagselebrar ta ko kay ining solemnity o solemnidad kan Sacred Heart of Jesus, we are all being given that impression that we all have a future in God. Si Kristo mismo, naging sa tuya pong present so that we may become His future. Pinatawad, pinahilingan in pagkamot, isinakripisyoan sa iyang buhay para sa tuya. Tanganing matawan kita kan sa tuyang futuro. Christ became man so that we may have the opportunity to become like God. Ta para sa Diyos, lalong-lalo na para sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo, sabi nga ni kayan, no sinner is without a past. No saint is without a future. Daing makasalan, o daing santo, na daing inagihan na kaluyahan. As in daing man na makasalan, na daing nanin futuro o pag-asa sa iyang buhay. Paboritohon ko ang linyang ini. Itong nagsasabi na, even if you walk 1,000 miles away from God, dahil kan sa imong mga kasumbikalan, dahil kan sa imong mga pasaway, dahil kan sa imong mga kasalan, it will only take you one step backward to get back to Him. Why? Because God follows you wherever you go, whatever you do, because God loves you so much. Namumutan kitang gayo kan sa tuyang kagurangnan. Asinang dakulao na simbolo po kayan, iyo mismo ining Sacred Heart of Jesus. Ang kabanal-banaling puso ni Jesus. Kaya pagkatapos na ma-realisar to po ini, nakita namumutan palan, asin pinatawad na kan mahal na Diyos, kan sa tuyang mga pagkukulang, kay puhan, madagka ang lambang saro sa tuya, na arugon ang parehas na pagkamot. We must adopt the same attitude of giving the same quality of love and forgiveness to others. Sabi nga ni po kayan sa Espanyol, amor con amor se paga. Love can only be paid by love. And so we must also search for the lost, the last,
and the least sa satuya pong komunidad. In other words, we must make some efforts to bring them back to the fold, sa turil, kan satuyang kagurangnan. And let us care for each other's salvation. Let us go back to God, to God's embrace and side. Let us live our past and start anew in our lives because we have a God who loves us so much. Amen? Sa ngaran ka nama, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Bread of life. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod, ka Diyos sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami hilngaan mga dulot, sa daing masabing pagkamuot, kan puso kang namumutan mong aki, tanganing ansa mong dinulot, magin para sa imo inakong atang, asin kabayadan kan sa mong mga kasalan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagkamuot, mantang nakabitay sa krus, dinusay niya an saliriman sana para sa to. Asin nagbulos ang dugo asin tubig hali sa hirog na linugadan, na naging burabod din mga sakramento kan simbahan, tanganing nabihag kan bukas na puso kan paraligtas, an gabos padagos na maugmang magsakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Kaya, kaiba, kan gabos de santos asin angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, laing tapos na nagsasabi. Sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana
sa kaidahasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, murabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos, tan sabi, mag-ako kamugabos, asin kakan kaini. Tainihan sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kaguranglan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel asin kan gabos na klero, siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin an gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaigtupan na kapag gaya-gaya sa imo, magganigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo at gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sorwal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, morasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
Maging danay na talingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, tanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban ang Diyos nin pagkabuot. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan ang sakramento nin pagkamuot nagpapalaad sa mo sa banal na kaugmahan, nahuli ka ini kaming danay na madagka, kan sa imong aki, makanood na magpahayag sa iya man sana sa kapwa. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Saint Lugabos na nag-atindir kay ining Santa Misa, kunya na Primer Biyernes, asin mantang pinagsaselebrar niya to ang solemnidad, kan kabanal-banaling puso ni Jesus, Sacred Heart of Jesus. Thank you very much sa mga naglingkod sa satuya pong altar, sa choir, sa lector, commentator, mass collectors, sa Kristan, lay minister. Thank you very much po. And mga sponsors kan sa tuyang misa. Thank you. Pagkatapos kan huring bendisyon, sa tuyang pamibiyon po ang Angelus, alas 6 naman sana, tabingyaon kitang kakateripon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it It was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Thank you and good evening po.